añára ICJ court-or mazé Rohingya kissú manúic demonstration goríballa, ICJ court-or mazé Rohingyar case, Gambiyaye tuillé dé Rohingyalla buliyóre, yíanor mazé añára participate goríballa geílam. Éçe Bormar koum asé dé, Bormar koum, Bormis koum íne añárar hélaf éçe demonstration goijjé, añárare ki hoiyé? Kola hoiyé. Añárare hínsa goijjé demonstrationor mazé, añárare gail diyé. Añára geilam de añárar hókolla. Añárar uore zulum gorédde, zulumor bisar saibálla, insáf saibálla geilam de. Rohingya koum geil de, ICJ court-or muúntu ze case-gán Gambiyaye tuillé Rohingyar hókolla, yíanor support-olla buli Rohingya koum geil fura Europe-ottu. Toi fura Europe-ottu hátta ke Bormattú dá Mog Borma koum aiyóre Rohingyar hélaf añárar muúntu tíaiyé. Foóila din ze ICJ court-or muúntu añára zaga failam, dusára din añárare ICJ muúntu Bormar dháke tíaibálla zaga no de, añárare duru gorí di felaiyé. ICJ court añára dahá no zafán gorí añára zaiyóre demonstration goijjí. Er Borma koum ínolla. Aijja Rohingya koum, izzotdar koum, aijja e Borma koum ínolla e UK mazé demonstration gorér. Ar Mister Doctor Sa Sa, Mister Doctor Sa Sa, ítar namoré tíaiyóre hoó foribó, Mister Doctor Sa Sa. Íte acanok mazé hontú niliyóre Rohingyar uore zulum óiye de íte boyan gorér. Ar Rohingya ókkole tar tarif gorér. Rohingyarttú akolor mazé Allaye ki agi muti diyé de né? Íte uggúa Borma koum. Íte ki Ciyang, Miyang, ziyán ó, zini no bouk. Indiyar dháke, Indiyar government-e tare, Indiyar Hindu government-e tare nelaiyóre ki banaiyé, uggúa leader banai diyé. Íte leader no. Íte Rohingyare zulum goijjé de ín, Rohingyare en goijjé de ín, íte hoór. Íte hoilé ki forok fore de duniyattú? Ítar hotár mazé ki uzon asé de? Íte uggúa musolman óito, ítar bútore iman táito, hoi faittam de ítar bútore kissú asé. Ar Rohingyar uore rahámot nazil óibo. Íte uggúa beiman, munafek. Doctor Cha Cha, íte uggúa beiman, munafek. Aijja 3-4 bosór baade Rohingyar uore zulum ór din íte aijja hoór din, etto dhoóñr hotá kiyólla hoiyé? Há, NLD-r zine leader ókkol asé, Rengumor mazé, Bormar mazé, parliament member ókkol asé, tará zodi, NLD zodi statement nelaito, NLD zodi hoito Rohingya koum íba Bormar ethnic minority koumor bútore, ítarare añára accept gorí, ítarare añára mani, ítarar uore military zulum goijjé, en goijjé, en goijjé, en goijjé, bla, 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 bla. Hoito, yían duniyai fúnto, duniyai buzito, duniyai manito. Zodi ki óito buli óre, NLD-r press release letter óito, NLD government-or MP ókkolor awaz óito, NLD government-or, ki hoó de, press release óito, yían ekkán dam accíl duniyalla. Mister Doctor Cha Cha, ítar hotár honó mani no raké. Íte age zaiyóre, eçé bout Mog Bormis ókkol Yurupor mazé, Amerikar mazé, UK-r mazé, ki hoó de, Bormis koum ókkol, ki hoó de, charity-r mazé ham goré, organization-or mazé ham goré, zehetu 2017, 18, 12-r mazé Rohingyar uore zulum ór, ette ítara uggúa activities dilla, Rohingyar issue-r mazé duraduri goijjé. Kiyólla? Thiañlla. Kiyólla? Conference-or mazé zar, Rohingyar issue, Borma, íte Borma koum hísabe, Bormar hálot zane hísabe, Bormar military-r hálot zane hísabe, íte ki hoó de, military-r hélaf asé hísabe, íte kissú activities dilla ham goijjé, ítar nam ói giyé íte hár event-or mazé Rohingya honó ekkán event óile, meeting óile, teyó invitation fa. Endilla yó Mister Doctor Cha Cha, Bormar agent íte, íte ehón Rohingyar issue-r mazé hotá hoiyóre Rohingya ókkolor hero ói giyé goi, ar Rohingya koumor demakor mazé Allaye ki muti diyé, Allah guruye gadaye muti diyé de né, tare tuáñra eto giya goródde. E NLD government ibáye, da Aung San Suu Kyi ibáye, da Suu Kyi ibáye, Briticor uggwá nomainda, reporter maiyafua, Miss Hussaine, íbattú zate interview goijjé, íbaye zate Rohingya Musolman barar mazé fusár loigiyé, hóde tui Musolman hoi faitti buliyóre, añí tolloi interview dó no goraitam. Endilla Musolmanor ducmon NLD party. Da Aung San Suu Kyi ba, da Suu Kyi ba, Musolmanor ducmon, Islamor ducmon, kolmar ducmon, Rohingyar ducmon. Aijja íballa buli zodi honó uggwá Musolmane zodi tiyar dóile, Allahu Akbar. Kiyamotor din Allare ki juwab dibo de? Koboror mazé ki juwab dibo de? Uggwá beiman, Suu Kyi, munafek, fasek, huni, endilla uggwá maiyafuar lá buli aijja zodi Rohingya koume mator dóile, tiyar dóile, astagfirullah. Duniyar mazé cóitan baade, Iblis baade, Hannas Lozi baade, dusra cóitan duniyar mazé ibá da Suu Kyi. Aung San Suu Kyi ibá duniyar mazé dui nombor cóitan. Aijja íballa buli zodi Musolmane Rohingya koume mator dóile, tinol dahór dóile íballa buli, tinol dahór dóile, e tinol ín tuáñrattú wafes lowa foribó. Íballa dicci baijjó dóile, koboror mazé tuáñralla buli endilla gorí baijjaibó de, endilla gorí baijjaibó de, cáyed kobor fári murda neli zaibó goi. Endilla gorí baijjaibó tuáñrare. Ar íballa ze maincé demonstration gorér, Rohingyare maijjé de, Bormar koum, hátta ke Ringumot asé de, Boma Muslim ódde kúci óil. Boma Muslim ódde kúci óil. Baade aste aste Allaye taráre buz diyé, ekka ekka buijjé. Fura no buzé. Aijja buzér de. 2012 baade, hé? Ringumor mazé efzohana zolai di félaiye. Gura gura masum, nabalok fuain zoliyóre rak ói giyé goi. Ringumor mazé zolaiye de. Mandalor mazé zolaiye. Bormar koum íne afsus udda no goré, afsus. Modorosa mosjid zolaiye de, bura manúic zoli mori giyé goi de, efzohanar mazé gura gura masum fuain, nabalok fuain zoli mori giyé de, e Bormar koum íne afsus udda no goré. Ar añára insán hísabe military mazé añára afsus gorir, lekin tarálla mujaheda goron, tarálla abas tulon, yián Rohingya koumolla nainsafi. Kolmar ducmon Suu Kyilla buliyóre abas tulon, Islamor hélaf abas goron. NLD partylla, NLD partyr uzu hókolla maton, kolmar loi goddari goron, Islam loi goddari goron. NLD ibá Islamor ducmon party Bormat. NLD Musolmanor ducmon party Bormat. NLD Rohingyar ducmon party Bormat. NLD ibá zetódin foijjonto Bormar mazé party hókumotot táibo, Rohingya honódin hók no faibo. Rohingyare NLD ye hók honódin no dibo. Military añárar ducmon, military añárare zulum goijjé, military zendilla lal kutta ciyalor bái, military de NLD lal kutta ciyalor bái. Okto aile military o marer Rohingyare, okto aile NLD o marer Rohingyare. Lekin afsusor hotá, 2019 mazé ICJ court or mazé, ó Rohingya bái enókkol, Rohingya bái enókkol zente eçe demonstration olla, Rohingyar uore zulum óiye de inor abas dibálla giyé, ette Borma koum ín Rohingyar opposite thíyaiyóre, Rohingyare kala hoiyóre gail diyé, Rohingyare bidecitta hoiyóre gail diyé, Rohingyare Bormar decitta no buli hoi gail diyé. Ruáingare hondila hondila gail ókkol tará diyé, tuáñra YouTube ot zaile faiba. Aijja Borma koum inolla buli e Ruáinga musolman ókkol UK mazé Ruáingar hók hái, asylum seeker, Ruáingar hók, iti Ruáinga hísabe, e dece ítare Ruáinga hísabe right diyé. E right yián loi Borma koumolla uzor dorgói. Hondila afsusor hotá. UK mazé zedún Ruáinga asé, beggún aiyóre as a Ruáinga hísabe e decor mazé ki loiyé, e decottu right loiyé. Beggún, beggún. Lekin aijja uzor dorgói de halla? E Mog Bormalla, e agura fúñda Borma inolla, e kutta háiya Borma inolla, e hánzir háiya Borma inolla, Allar ducmon, Ruáingar ducmon, kolmar ducmon, Islamor ducmon. Ó báiyain ókkol, efzohánama gura gura, masum masum fuain ókkol, háfeze Kuran, e Borma koum ine zolai diyé de. Ruáingare maijjé din bad inore ar mikká rakó. E Rengumor mazé e Borma koum ine gura gura masum fuain zolai diyé de. Uf, afsusor dá no goré. E Borma koum inolla buli aijja zodi añára tiyai dóile, Allar hañsé ki juab diyum? Ó mor báiyain ókkol, ó mor báiyain ókkol, abar hoó dhaktor Sa, íte Borma, Indiyar dhoóñr uggwá agent, Ruáingar ducmon. Ítalla buliyóre Borma, Indiyar mazé musolman tái no fare, te Hindu ókkolore gutháiyore Indiyar mazé musolman táito no der. Íte. Aijja íte baáre aiyóre Ruáingar git gar, Ruáingar gana gar, Ruáingar cér gar, Ruáingar nat gar. Íte ek nombor Ruáingar ducmon. Íte dhoktor Cha Cha, íte Indiyar mazé Ruáingar hélaf propaganda ókkol solaiyóre Ruáingar ek zagat táito no der de, Mistar Dhoktor Cha Cha. Íte Indiyar agent. Mistar Dhoktor Cha Cha, íte Ruáingar hélaf Indiyar mazé zennúa Islamophobia asé, Hinduism, íbare Ruáingar fisé lagai di, aijja baáre aiyóre Ruáingar cúndor cúndor Ruáingar hotá ókkol hoór, Mistar Dhoktor Cha Cha. Íte Indiyar mazé Ruáingar hélaf propaganda ókkol solaiyóre Ruáingare ek zagat táito no der de uggwá manúic. Aijja Ruáingar activities ókkole tar fúañti futhú tuler, tar fúañti gana gar, tar fúañti ki hoó de speech der. Ar ín Ruáinga yó Bormar agent. Endilla zedún Ruáinga ókkole Mistar Dhoktor Cha Char fúañti óre miliyóre Ruáingar git ókkol gar, Ruáingar kaháni ókkol boyan gorér, ín ó Bormar agent. Aijja Ruáinga refugee camp ot duk fadde agent ínolla buliyóre. Aijja Bangladecór mazé Ruáinga duk fadde, endilla Ruáinga ókkolore agent bana félaiye Bormar government e. Bormar intelligence ókkole. Intelligence íba department alok, íba NLD yó no, íba military yó no. Íba Bormar uggwá intelligence department zennúa asé, íba íkudun endilla ki hoó de Ruáinga ókkolore ki hoó de banaiyóre toiyar goijjé, zinnine Ruáingare honódin cántir sáte táito no dibo. Lekin Ruáingaye buzedde, íte Ruáingar activities, íte Ruáingar rehnuma, íte Ruáingar leader, íte Ruáingar neta, íte Ruáingalla bála bafer, lekin no, íte Bormar intelligence department or agent. Zendilla Mistar Dhoktor Cha Cha, íte yó Bormar intelligence department or agent. E Mistar Dhoktor Cha Cha Indiyar mazé Ruáingar hélaf propaganda ókkol, Islamophobia re diyóre Ruáingare ek zagar mazé Indiyar mazé táito no der. Tuáñra hoddin age video ókkol dekíba. Tuáñra Indiyar mazé asé de, Ruáinga musolman sóiyi maincóttu fusár loi sógoi, eçe giya Indiyar mazé, Indiyar Hindure, Indiyar zennúa ki hoó de Islamophobia group asé, íbare Ruáingar hélaf, óde Mog Borma, Morok Bormaye estemal gorédde. Morok Bormar bútore ítara Mistar Doktor Cha, Cha ekzon.